Tunggu dulu. Tunggu, tunggu, tunggu. Di sini tempat parkir dokter. Kalau pengunjung bisa basana. Eh, saya Olo ini dokter cinta Mama Liputri. Kenapa Mama Liputri so mo kaluar depe anak? Ya. Tunggu no di situ. Selamat datang di Rumah Sakit Mustajam, Pak Guru. Iya, terima kasih, Pak. Ya. Tunggu di situ no, wa. Tunggu dulu, Pak. Assalamualaikum. Ih, so kiapa ti Pak ini? Tunggu no, wa. Tunggu. So melahirkan saya pe istri, Ibu, eh. Saya mau minta dulu ti Pak pe identitas, ah, pasien. Alah, nda. Depe KTP atau kartu keluarga. Mana orang di Capil ngoni yang di rumah sakit ini? Sabantar depe data bawa urus kamar dulu, napas malu mepet saya pe anak. Iya, ya, Pak, mari, mari, mari. Coba Pak dorong itu ya, sabar no, wa, sabar. Nanti kalau saya. Ayo, buang pantat, buang pantat, jangan tahan dulu ya, Ra. Ayo, Dera. Oke, oke. Menatap dalam kabut, tiada yang bisa ku minta selain hanya namamu, ya Allah. Terus, terus, terus. Kau tempat ku meminta, kau beriku bahagia. Sudah. Saya tutup samua ini, Pak Guru, so tatutup. Eh, jangan tutup samua. Masih saksan saya punya lain. Oke, sudah, alhamdulillah. Ganti-ganti itu ya, Pak Peso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar. Dengan jenis kelamin perempuan, ini pakai gelang kaki perempuan, nah. Nah, jadi ini dia ada bawa kamari di ruangan bayi. Di sini ini mo imunisasi yang pertama. Imunisasi pertama ini di 0 sampe 7 hari. Karena baru dia baru lahir, mumpung torang langsung mo kase imunisasi biar depe hepatitis itu bisa ada pa depe dalam tubuh. Astaga, seng batanda tangan saya pe anak, Papa Iyas. Hei, kenapa tu Papa Iyas seng mo batanda tangan? Ini saya pe anak, saya mo suruh. Apa ini? Ti Ade pe apa ini? Depe papa asli ini, kalau ini baru depe bos saya pe tamang ini, saya bos suruh. Si Pak Guru ada sibuk, makanya saya Tidak boleh. Papa yang buat tulis ini ya. Jadi kita tulis dulu di sebelah, depe papa yang buat tulis ini ya. Ya, ini kan tulis kita pe nama, umur, alamat dengan identitas. Dengan saya dulu, Pak. Tahu nomor HP li, Pak? Masa ti Pak mo minta saya pe nomor HP? Memang dapat aku apa pagi begini? Iya. Oh, iya, terima kasih, Pak. Ada, masih ada tempat makan yang serba. Oh, ini ada, Pak. Iya. Terima kasih, Pak, ya. Jadi ini dari Jerman. Boleh waktu ya. Tapi saya suruh Bapak baru Bapak angkat. Dadah. Guru mau antar makan siang. Oke. Berarti Pak Guru ada di kamar mau bersalin. Terus, terus, terus. Ku pilih kau jadi imamku, bukan yang lain. Cinta ini hanya untukmu, kau bukan main. Bersamamu aku hadir selamanya hingga akhir. Terima kasih untuk semua rasa yang kau berikan untukku. I wanna marry you, you'll be mine. I wanna give my all, you're the only one. everything. This is just beginning. Jangan tinggalkan aku.